ile ba itlhomile tsweletse baratile balatedi ba ditlhopha tse ka bobedi e totobetse ke yone metsotso e le mene e keneng ke naganne mme ga go rate o nosiwa mo nakong e tshwana lefa kila diralo Chiefs ba ne ba no sound goal setlhopha sa Orlando Pirates dirile le bota kwa morago Oli Santano sa ka a tlhogo mo metsotsong ya bofelo ga ba rate seo se ka diragala a re bone Mfundo Vilakazi a ba romela thula ka tlhogo kwa morago Poyentsho sireletsa ba ntsha mo karolong ya kotsi e wela jalo gape mo tseleng ya ga Obrigado o bona jalo Mthethwa ya o ebisetsang jalo kwa go le ka bona la Phuma Yusuf Mar Maketleni Makaula o ntsha ka botlhale fela wa dira kwa morago wa gana kwa morago Ox wa gana wa latola kwa morago Ox o dirile kwa ntle le pele mo letsatsi la gompieno le fa le fale na tlase dikgwele fela motho a ka re tiro ya e dirile mo letsatsi la gompieno e feta diphoso tse a di dirileng dirile go tlala ka seatla le ka bona le bona Chiefs ba ithata ka kgwele thata ya one Sereno a ba romela Sereno thula ka tlhogo gape Matsaraganya re pause banna ba le babedi ba fafatse thulana ka ditlhogo molao wa re fela fa le thulana ka ditlhogo motshameko wa emisiwa ka yone nako eo Sereno le Pandile Shandu tata Yusuf Mar thudile jalo Pandile Shandu a thulane tota motho a ka rialo seo se ra se re fa motshameko o tla fela jaana re a go robala sentle mo lepotsatsing la gompieno tla bo go sena medumo mongwe le mongwe o tla ba sisibetse ga gona yo o tla kgobanyo mongwe ka mafoko fela seo re na le metsotso e le mebedi motsotso le halofo gore seo se ka diraga a re tla bona boroko kgotsa go na le ba batlang ba keteka fa motshameko bona kgwele kotsi kwa thoko ba re penalty Matsaraganya re penalty ga ke itse ke a go tlhoka diborele go tla e leba gape kgwele eo fela Matsaraganya masekole pampiso mo metsotsong ya bofelo a isupa ko molorenga bona re lebohile Eketare Njabulo Plom o mo gogile kgotsa Phuma sengwe sa tsepedi tseo fela ba isupile kwa molorenga ke gore le kare mo metsotsong le metlhano sengwe le sengwe se ka dira le mene sengwe le sengwe se ka diragala kgwele ya dinao ke yone bo setlhogo kwa yone Njabulo Plom ba mogela karata e serolwana e tla tsosa dipuo-puo go tla nna le dipuo e tla tlhalosiwa go tla buiwa ka nnoye kgotsa ka kgwele e re lebohile mo Fokenga ke le ka go lebelela ba tla re bontsha gore ke mang yo go tsang kgwele ya penalty eo mme motho a kare a draw was a true reflection ya motshameko motho a ka rialo Scottori evidence makgopa ke ena go tsang kgwele eo ya tla roba baratile balatedi ba Chiefs dipelo a e tla tlisa boitumelo mo batshameking ba setlhopha sa Orlando Pirates le baratile balatedi ba Orlando Pirates Masikole Pambizo a re ya kwa molenga o boisana le mongwe ya go tsewa ke Tito negative ka re evidence ya go tsewa ke Tito Masanganyi ke a solofela fa bona ka penalty e motshameko o tla boya kwa bokhutlhonga last kick thago ya bofelo Tito Masanganyi Bruce Phuma o ema mo molenga o e pusitse maloba Tito wa boela gape mo go yone
a re bone Bruce Boma yo o dirileng sentle mo motshamekong o mo metsotsong ya bofelo. Orlando Pirates ba Emiliano Max Tito pelo e peletsa phetelela, pelo e petsa phetelela ya ga Tito ga e petse jaaka e tlwaetse. Tito Maswanganyi a o tlhaba Chiefs ka lerumo. Chiefs a e tla tsholla keledi ya kutlo botlhoko. Tito Maswanganyi re beletse motsereganyi wa ya Tito a kitla 1-0. Go fedile ya boemelela FNB mobola mebala e montsho le bosweu. Tito Maswanganyi o tlhaba lerumo mo dipelong tsa barati le balatedi ba Chiefs. Go fedile sile mo selatedi ke lesilo mme ba tlhokile lesego Kaizer Chiefs. Kutlo botlhoko mo difatlhegong tsa bone ba ne ba ithile ba ne motshameko o tla fela ka maleka fela. Motsereganyi Masikole Phampiso a re ga o kitla o fela jalo. Bona ka motsamao iketlileng a e tla bua e tla tsosa dipuo. Chiki ke ba rialo nnile sebete fa Tito o nnile sebete go raga kgwele ka tseleng se jala. Go fedile motshameko ya kwa bokhutlong. Last kick e fa Orlando Pirates